Kawlgam thuthang March kha 12 ni. Kawlgam bup sunga galkap ngongtatte a si vekpi pen 109 hi inah, mipite lamah mi nga ki-ap in mi giat kiman zo inah, tua pen kikaplum zo hi ci-in Khit Thit Media in suahsakna nei in, PDF kipawlkhawmte lam pan inah khat in gamlan lei a ding nuntakna bei lo hi ci hi. Zakhai Pyine sung Yinpyin myo ah galkap ngongtatte kiphualsakna a cia lai khat ahi. Zakhai galkapte inah a vek inah March kha 11 ni sun nai 1 le 15 inah la zo ta hi ci hi. Laitak inah Zakhai galkapte inah Paletwa myone, Kyauktaw, Myauk U, Minbya, Pauktaw, Pranchon, Mipong myone le Yinpyin myo pen a vek inah a la zo ta uh ahi hi ci inah suahsakna nei uh hi. Zakhai galkapte inah 2023 December kha 18 ni zingsang lam nai 8 le minute 13 pan inah Yinpyin myo pen a kap uh hi inah, kha thum a phak khit ni 85 phak ni inah a la zo pan uh ahi hi ci inah zong suahsakna nei uh hi. Yinpyin myo pen mipite hong ciah nai pah kei un ci inah zong genna nei in, kha thum kim khit ciangin damdam inah ciah pat nading zong genna nei uh hi. Zakhai Pyine Mawngtaw myone lama galkap ngongtat gamgi cingte March kha 11 ni nasia takin kikapna om inah, galkap ngongtatte lam panin 177te pen Bangladesh lamah taimang uh hi ci hi. A tai masate ahih leh 29 uh hi inah, suankim pawl inah 148te pen a tai beh lai uh ahi hi ci inah zong Bangladesh lam panin genna nei uh hi. February kha sung inah Zakhai Pyine sungah kido kikapna om a kipanin gamgi cing galkap ngongtatte 300 kimte pen Bangladesh lamah a tai uh hi inah, February kha 15 ni inah Myanmar gam sungah puak kik ahi hi. Hih kido kikapna ah Bangladesh lamah thautu ahih manin kum 43 a pha khat inah liamna ngah hi. Kachin Pyine Phakan myone sung Katai Tawng galkapte sakhan pen KIA te inah a vek inah la zo ta hi ci-in genna nei hi. Hih kido kikapna sunga Tamakhan sakhan pan a taikhia ahi Khamaya 119 Tayimu Lutia Bumuci te pai thuan pen si hi ci inah KIA ten genna nei in, tua bek hi loin Taizin lam panin zong genna nei hi ci hi. March kha ni 9 ni nitak lam inah KIA te i makaihna tawh Tamakhan sakhan pen a vek inah a kila zo ahi hi ci-in gen inah, March kha ni 10 ni sun nai 1 le langkim pawl pan inah nitak lam nai 5 dong Phakan myone Katai Tawng a galkap ngongtatte kiphualsatna pen kikap ahi hi ci hi. Tua kikapna sungah galkap ngongtatte pen 70 kim si hi ci-in KIA in suahsakna nei hi. Phakan myone Katai Tawng sakhan ah galkap ngongtatte March kha 11 ni zingsang lam nai 3 kim pawl in mawtaw nga tawh Sai Tawng lamah taikhia dingin a pai laitakin KIA te inah nasia takin a kapna hang inah galkap ngongtatte tampi tak si in thau le van honpi khat kingah kha hi ci-in zong genna nei lai uh hi. Kachin Pyine KNU Tatmah gukte nemi ah Myawaddy myone sunga om Palu galkap ngongtatte sakhan pen minute 5 sung inah KNLA te makaihna tawh la zo hi ci inah Kuruba te inah genna nei hi. March kha 11 ni nitak lam inah KNLA te khutnuai a om ahi Kuruba te inah amau i makaihna tawh minute 5 sung inah a la zo ahi hi ci-in suahsakna nei lai hi. Galkap ngongtatte inah Palu sakhan pen a ngah nawn loh a kipan nitak bup khempeuh galkap ngongtatte inah thaupi thauneu tawh nasia takin kapna nei uh hi ci-in Kachin Pyine Phakan myo ah Chauhseng to a om mi 20 inah lei kicipna hangin sihna ngah hi ci hi. March kha 12 ni zingsang lam nai 3 kim pawl inah Phakan myone Manah mawng gei ah men kicipna hang inah leito a nasem mawtaw hawl a kipan mipi 20 inah leivukna thuakin hong sih lawh hi. Sagaing Taing Monywa myone sunga khua pawlkhat ah galkap ngongtatte inah mei tawh innte pen halgawpin, hih a halgawp galkap ngongtatte PDF kipawlkhawmte inah kapna nei uh hi. Sagaing Taing Monywa myone Cipadong khua panin hong paikhia galkap ngongtat mi 65te pen Mipite in a hal laitakin ah PDF kipawlkhawmte in a gei tek pan nasia takin a kapna uh hangin ah galkap ngongtatte tampi tak si hi ci hi. March kha 11 ni Cipadong khua pan hong paikhia galkap ngongtatte pen Kancikong, Siapauktaw cihte ah lut un ah mipi neihsate uh deih teng uh la in inn a hal gawp laitakin ah PDF kipawlkhawmte in ah a kap uh ahi hi. Galkap ngongtatte lam panin tampi tak si hi ci-in gen in ah a kapte lam panin 12 khawng bek uh ahih manin ah kap khit tak ciang kinong sok kik hi ci hi. Sagaing Taing myone Ongtaw khua ah vat lei dingin a paikhia galkap bu khat le a tang nihte pen PDF kipawlkhawmte in ah a hengtangin ah man uh hi. 2023 December kha 11 ni in ah Sagaing myone Ongtaw khua gei ah vat lei dingin ah hong paikhia galkap bu Zaw Zin Thun le a paipih nihte pen PDF kipawlkhawmte in ah mawtaw tawh pai vingving un amau i vat lei laitakin ah a mat uh ahi hi. Tanintharyi Taing Dawei myone Dagingdong sakhan kikapna hangin ah galkap ngongtatte lam pan guk si in tatciatci khat a thau tawh a hingin a kiman hi ci hi. Dawei myone Dagingdong khua ah February kha 19 ni Dawei myo panin ah Pikhin lam ah hong pai galkap ngongtatte pen mawtaw 17 tawh a pai hi in ah Dagingdong khua ah a kiphualsat uh ahi hi. Hih a kiphualsatna panin ah PDF kipawlkhawmte in ah a kap uh ahi hi. Tanintharyi Taing Chawnshwe myone Jutawng khua ah kido kikapna om in ah galkap ngongtatte lam panin 10 sang a tawm zaw lo si hi ci hi. March kha 11 ni zingsang lam nai 5 kim pawl le Chawnshwe myone Jutawng khua ah kiphualsat galkap ngongtatte le Pyusawhti-te pen PDF kipawlkhawm phoih nihte in ah taklam nai 6 kimin a kap uh hi in ah hih a kikapna panin galkap ngongtatte lam panin 10 sang a tawm zaw lo si hi ci-in PDF kipawlkhawmte in ah gen in ah tampi takin zong liamna ngah hi ci hi. PDF kipawlkhawmte liamna baina om loin kinungsoh kik thei hi ci-in gen beh lai uh hi. Kayinni pyine Bawlakhe myoma palik len le Phasawng myoma palik len panin ah galkap ngongtatte mi ngate amau i thau teng tawh VPDF-te kiangah ki-ap uh hi ci hi. March kha ni 3 ni Phasawng myoma palik len panin ah tatciatci khat le palik thumte pen AKM 22 thum le G3 khat tawh thautang 550 tawh VPDF-te kiangah a ki-ap uh ahi hi. Mandalay Taing Mataya Cetpiang khua ah mipite i neihsa a gu galkap ngongtatte pen mai tawh nasia takin a kikapna hangin ah galkap bu khat a khe kitanin ah sih lawh hi ci hi. February kha 19 ni zingsang lam nai 6 le 20 kim pawl in ah Ngalawng Piatpuing khua pan galkap ngongtatte pen mi 40 kim Cetpiang khua lamah hong pai uh in ah mipite neihsa la uh in ah a paina a ciah lam kik uh ciangin ah mipite neihsa mawtaw khat mah tawh mimal 20 kim mawtaw sungah tuangin a paina uh lampi panin ah zingsang lam nai 9 le 12 kim pawl in ah mai a kihihna hangin ah a bu khat in ah khe kitanna thuakin sih lawh lai hi ci-in ah gen uh hi. A dang tampi takin zong liamna nasia takin ah ngah lai hi ci hi. Tali Tai Tapicin myone Takawng myo khua gei ah galkap ngongtatte mi siluang 14 le thau honpi khat kingah hi ci-in ah PDF-te na getkhiatna nei uh hi. March kha ni 5 ni Takawng myo panin ah hong paikhia galkap ngongtatte Ataka 13 panin ah Duh Bumuci Ye khawng in ah makaih in 95 mimal tawh hong paikhia in a dang ah zong Buci Thing le Awng i makaihna tawh 70 phoih nih Macing kong le Sen Ngek kong lamah hong pai uh hi in ah PDF kipawlkhawmte in ah lamkal panin nasia takin a kapna hangin ah galkap ngongtatte lam panin ah 14 si in thau honpi khat kingah kha hi ci-in ah suahsakna nei uh hi. Chin Pyine sung MNDAA in ah kum 35 cin pawi bawlna nei hi ci-in suahsakna nei hi. Shan Pyine thu dita khat sungah Myanmar Amyotha Democracy Tatmadaw ci-inah a phuah uh ahi MNDAA tenah kum 35 cin pawi pen March kha 12 ni inah nasiatakin pawi kibawl hi ci-inah suahsakna nei uh hi. I Kawlgam thuthang i gen ding tua zah hi in cin, mailamah zom toto lai ni in la, hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah.